Akhai jotoni chikon chwng. Oh, borok borok saka. Oh, no kwtal ma hinde. Pari, romdi. Happy birthday hinde. Romdi, joto. Romdi. Happy birthday hinde babu. Pore do. Pori hwnkhe. Pare, pare, pare. Junior na? Upor de mana? Abo nai sinema. Cherai bwsa. Chara, chara, cake se. Khakchang se tugo. Chalai, chalai di, chalai di, do. Noro chalai di. Bale. Cherai mo chalai di. Na. Kaham khe porinai do. Taibo, taibo kaham khe porinai, taibo ri phainai. Chalai, chalai na. Ero le. Oh, hai khe golo boro bagwi di do. Kaham khe pori di do. Pori khe chalai. Sabo, sabo. Yapari, yapari. Tabono rai sirlai. Batre keha. Bola do. Good, good. Ang pori do. Doctor ni o naijakmani prescription jera, Aadhaar card, tei eko bank account xerox twi. Hai khe ba chini ojon chairman ni ridi. Bujikha? Bai chari do. Emo khata rok bo. Je khainai rok di bujikha. Obo bo sati bo. O je okra. Bilai ha, bilai ha. Obo kolom rok bagwi di. O je rugini, mani, bini Aadhaar card xerox. Doctor thang de no. Doctor thang. Doctor ko to bo bo ani ang khurang ni. Toni phaiya phano asa khe phainai. Bwkha sio bai khlabai. Bo doctor. Norok maya khe pare, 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 pare. Okay. Chwng tini o chini Bilaiham kami o phaijak. Tini ani achaima salo rwgwi ang every year no achaima salo kisa misa je chukti ang lukurokno hamjakmung ni bisingtwi borokno ang hamjakmung yapharo. Thanai bisi rogo bo chwng kwbangma jagao thangwi chwng kisa misa je chuktwi chwng chubalaio. Tai 2019 o oro phai chwng health camp rok bo khlai lai phaikha. Tai chini oro lukurokno chwng je kisa misa je chuktwi chubalai phaikha. Taklai bo haino hai jora mankha ba srapsa bong kamio phai chini cherai bwsa bwsarokni bagwi haino je chukti hamjakmung yapharna bagwi borokno khata, kolom, sweets rok twi phaikha, tei borok bai malai belai kheno khakchangkha. Tei bong amchai phaiwi bongni je hamjakmung, borokni je tini o jorao phaiwi borok bai malai belai kheno khakchangkha. Tei omo hai kheno chini o chwrairok borok kaham khe pori future o borok kaham kuchuk kotor wngthung hwnwi bongni bagwi ang surimung tongnai. Tei tini o amchaio chini tongo, amchaini chini vice chairman tei chini okrarok tongo, borok bai malai bo belai kheno khakchangkha. Tei amswk.